Pahalgam terrorist attack ta lamkoiba kunga taruk Hatpadadi India na Pakistan na landari kuki terrorist na tha nipan gi Yaona Nupi Angang Hatpadadi makhal amatagi action lokate thawong asimak na masagi citizen oiriba maitai furupu India lengak na lumna lode haiba takmani haina hanigi district session judge aribam Noutuneshwari na penbu wafam fongdurakle wafam asi kwakital soibam laikai harok sambi community hall da pangthokpa imagi numit ka mari leina na fongdokhibani hairiba thoramasi local development association leimarol leisemba Savan kwa kaitel soibam laikai horok sambina arambam ongbi jivan lata amasung chingshubam khuman leimaga khusham naduna pangthokpa imagi numit kamari leinana laikhidravi lamdam asiki luchingbi mama oibi singi mafamda haikat laikat tamduna ikai khumnaba utke loinana thoram asida saruk yaba lakhiba mama oibi singi oiba lucky draw amasu pangthoktuna achamba khudol tamke tharongga mari leinana Noutuneshwari na makha taraduna imagi minung siga atopa Gagi minung siga kak changdam na bayaroi haina mama oibi singi magun sing thaki mak na hai mama oibi sing na macha singbu pokpadagi hauna hiram khuding da takpi tambirakpani machagi imung amadi khunai gi awana khuding makta mama oibi sing na tumba chaba khangdana achauba thodang loduna lakli masigi mathakta chahi lisang shitna am conflict leriba lamdam asigi miyamna army gi miyot minai mayai kawa chinjak thingba amadi lekai gi wathok kayada ima singna thoktuna mayoknali awaba chaithing kaya mayoknarabasu ima singna thawai fauba katkibani Chahi ani helava state asida thokliba irang asidasu mama oibi singna ahing nungthil khaidana awaba kaya thengnari asingumba ima singi kathokpa ngambagi thodang kauthokpa chumloi haina fongdoki sama sidagi akoigi nupi singsina atukki matik asoba thodang logi madudi aina amuk mention tawdaga su mayamna loi khangnaragani physically amasu mentally loi na matu assist tawreraga akoi ima leba Manipur bukandaba yate haibigi mong loi na paglemina khabanga kan koi khanga ko volunteer singi sida yawba akoi gi mama na sangjang na ure masagi I se balidan kathiba masa kaina bi mama akoi gi irapta ngasi dai sa dingthumi mapa kaina ba masa akoi gi mang ngasi awagi saithawan tani